Oui, bonjour, bonjour, bonjour tout le monde. Bonjour. Maresaresaka eta fédéral ty. Tegna maresaresaka eta fédéral fa atsika tokony magnano commencement. Commencement. Le mivolagna amintsika fa atsika bado ro intelligent hita fa état unitaire tsara nafoaka. Tsara nafoaka état unitaire jusqu'à jeudi fa ireo intelligent atsika bado. Raha marary amintsika zegny tsy mety volagniny. Azonareo zegny amizay alohany atsika hikomansy raha jiaby lanko zegny mila mi-inscrire sur la liste électorale gasy jiaby fôtiny fa haitsika raha tadiavindreo io izy koa misy vote référendum zegny ireo fa mamadimadiky izao zay edy volaniko aminareo za tsendriky tia hagnano élection fôtiny mbola tsy madio izy mbola mipodika après mbola tsy madio izy ireo mivolagna atsika bado ok agnatin'ny constitution mba ino tsy décentralisation ke nagnino amizay za volagna citeny raha panzy io za volagna izy nagnino izy tamin'ny izy nagnano tournée yavatour décentralisation tadiaviny décentralisation niany ty amizay tsisy olo araiky matsapategna fa aloha appliquetsika constitution ty apetrakatsika décentralisation pendant que reo mbola miady fédéralisme nagnino tsy apetraka zegny décentralisation io anareo député ne tompony zegny io tsy colonel Michael tompony io volanko zegny vahoaka tompony io anareo volagna o décentralisation eky Jonathan Malagasy tsy ako azovy décentralisation tsara aminazy nagnino Ravalomanina nandeha hier nandeha nizaha colonel Michael nagnino tsy mivolagna ero fa bon mon colonel apitranao décentralisation ty ataova tous les moyens magnapetraka décentralisation atsika nefa décentralisation le problème nareo anareo ty ampiady olo état unitaire io fa hita mampiady vahoaka izy koa tsy mipetraka état fédéral io vianko aminareo adipoky tadiavinareo io avy io fôtiny fa tragneky vahoaka mila mizaha plus loin atsika mila mizaha plus loin izy koa tsy apetraka état fédéral ty azao président ipetraka io ke vahoaka aneky arongona koa président io arongona koa président mipody afara koa atsika donc déjà avant toute chose zegny volanko anareo conseiller ny président anareo ny katlay maramila ne anareo tsisy araiky mivolagna colonel mon colonel aloha tsika ataotsika décentralisation izy ty zay alefa amin'ny province mikarakara le fifidianana mandeha amin'ny province anareo mikarakara fifidianana ampiagna armée koa fôtiny tsy haiko ino raha vitanareo ao Antananarivo ao à part magnaraka farany colonel Michael io tsy vitan'izy zaraiky volanko aminareo zegny izy koa resaka fédéralisme soit décentralisation io tsy vitan'olo araiky donc zay volanko anareo tsisy raha ilaigna anareo donc proposenareo si par exemple pan sy teny tokony apetrakanao décentralisation io ne tsy mila élection zegny io tsy mila élection raha fa mipetraka agnatin'ny constitution donc tonga de apetraka izy tsy ako ino jusqu'à niany ça fait bientôt un an atsika mbola io mimaly eo fo fa raha tokony fa mety atao décentralisation effectif tadiavinareo zegny fôtiny zay raha tadiaviny Ravalomanina boka izy mavandivandy amin'olo io zay raha tadiaviny zegny amizay koa iangaviako vahoaka jiaby pendant cette agnatin'ny concertation ty mila mandeha magnapetraka agnaranazy amin'ny liste électorale zegny voniandreo atsika fôtiny maro vahoaka tsy mifidy ino raha volagnindreo fa anareo boka avaritra nifidy andraduely à quel point reo mivolagna fa atsika bado tsy bado reo fa indreo fa truqué fifidianana igny tokony raha zay tsy tokony volagnin'olo fe natoa andraduely nilefa fa truqué rango fa ela fifidianana reo mitady excuse baka excuse tsisy amindreo reo tena tsisy excuse mandeha magnambanimbany atsika ty anareo continue bado anareo zegny
anareo il docteur boka Maroc agny mivolagna fa atsika la haine contre les merina. Même anao tsy magnano pub contre les merina, ireo fa direct ataondreo fa atsika contre les merina. Diabolisendreo atsika. Fa le merina magnasazaza mivolagna zay anareo comorien modiana amin'ny la France agny anareo. Raha raiky fo volaniko aminareo. Hitanareo volanaka nazoko tamin'ny la France igny nandeha nivangako tany agny a Madagascar. Satria anareo ba za tsisy tany eto en France. Azo patriote amitsika amizay. Anareo tsy mivolagna ataova teny vazaha, ataova teny gasy, ataova. Za ty tsy ary nandeha l'école gasy volaniko aminareo fa tsy adinako fo fikoragnana le gasy. Ataoko zay mamety izy. Fa za tsy magnasasa anareo. Azo merina masaky mivolagna volenareo. Peut-être misy namako maro merina volaniko aminareo zay, maro namako merina. Même agnatiny gouvernement au sein du gouvernement maro misy généraux misy raha jiaby zay endreo fa za tsy raciste, endreo tsara beky za tsy raciste. Ary olo volaniko eto olo magnasasa za mivolagna za mamadiky palito non natoa za tsy nagnano maramila a Madagascar misy antony za tsisy vola. Or que za ty amezan'olo vola nde agnano maramila au lieu que za tsy mangala vola io. Donc raha volagninareo jiaby io resaka état fédéral, midiaboliser état fédéral. Anareo manam-pahaizana 65 ans firy anareo nandimidimby ao. Araka volagna anareo fa olo baka avaritra aminareo agny, olo baka avaritra aminay aty voa manipule nareo. Élite diable, faut agnatin'ny élite Antananarivo olo diable représenté que ce soit la côte, que ce soit n'importe qui, même vazaha, même karana, olo diable agnato ireo micommandera diable zegny avoa edy Zafalbert. Donc excuse nareo soit disons la côte ny fidy Andradioe tsy miady aty zegny, tegna tsy aty zegny. Raha volaniko aminareo izy io fo apitranareo décentralisation effective zay teneniko amin'ny cité koa ataova tous les moyens magnapetraka décentralisation io. En même temps zay miady fo état fédéral io tsô alainareo fa amezantsika reo décentralisation ty non apitra raha zay fa tsy mila vola fo ty fa agnatin'ny constitution appliquenareo zay ny maefa agnatin'ny vahoaka misy maloto. Zay nataony namaora namagna igny namagna fa nalefako exemple anareo koa mila ranomasiny anareo baka Antananarivo atao ty direct fa nikapito sasany. Or que débat igny ireo zay tsy mila débat fa ireo mila agnasasantegna ambanimbany antegna za tsy volagna diplôme naka za tsy olo farany mahay mbo bebe diplôme naka zay sérieusement ya tsy volagna za farany mahay amin'ny maramila boka raha koa fa tsy mandrary mila changena. Karaha nareo mandeha docteur anareo io koa tsy mahavoatanareo anareo mifindra docteur tout simplement mizaha le mahay niany fa efa hitatsika fa système unitaire io même apetraka io volaniko zegny atao fa décentralisé fa io izy azao moa olo akadalenareo fa aloha ampody ndraiky zegny raha fa hita io amizay zay mila débat ino tadiavinareo fa impiry zay magnazava resaka fédéralisme, fa impiry zay magnazava aminareo eto tsy zaza raiky magnazava iry faby ry zoko be maro fo eky fa tsy voatonoko fôtiny fa maro loatra i frère Percy iry Eliana Bezaza fa maro olo magnazava aminareo fa ataonareo sartien io amizay zay ataonareo fa bado. Eh oui, non, mais je sais qu'il y a la vérité. Je sais qu'il y a la vérité qui blesse. Zéni vlan comme naru. Ya? Yone tchisul mavuz ravalman na zéni. Zava na fasan kout yo problème ravalman na jam. Mbola tienaru ravalman na ipudio. Anaru vlan fa ravalman na ipudio chi itang da milice ande anjong na izi. Hey, on n'est plus dans les années 90.
olo gadjigadjianareo jiaby igny, on est plus dans les années 90. Anareo volagna fa zay tsy mahay tsara zay. Matoa zay mivolagna raha mandalo tsy manjara Madagasikara ao, dikan'izay zay mahay. Matoa zay mandeha sur le terrain mitandregny volagnan'olo jiaby. Anareo agnatin'ny bureau climatisé, zegny raha vitanareo. Donc io tsy fakalagna mely na côté, on s'en fout de ça. Appliquenareo lalagna agnatin'ny constitution, décentralisation. Na ino jusqu'à niany anareo député koa volaniko zegny, anareo koa tsisy raha ilagnanareo miala. Volan'ny vahoaka ho anareo, vahoaka magnirika anareo alifasa ty afitra ty tsy alefanareo afitra. Tianareo zegny zay andeha contre colonel Mikael. Zay tsy contre colonel Mikael, fôtiny tsy izy. Anareo magnano lalagna. Fa presque un an zio tsisy araiky député nivolagna zavanareo agnatin'ny constitution ty décentralisation koa natsika agnatin'ny décentralisation zay volaniko aminareo, olo jiaby mavita magnamia idenazy. Fa tsy nialy Antananarivo magnamia zay raha ataonareo, anareo mba tseky. Anareo mba tseky fa mila iragna ataova ty, allô mandeha toilette, allô mandeha l'école, allô non, mais arrêtez avec ça. Arrêtez avec ça. Zegny izy le vidéo naka, le mivolagna atao, zay soi-disant mankalamerina, zay raciste. Non, tsisy diran'zegny. Fôtony agnatin'ny province jiaby io fa mélange atsika jiaby. Olo visionnaire les systèmes et les élites. Les élites mavozo tapaka sotrindreo, igny olo visionnaire. Fa tsy le madinika andeha visionnaire. Anareo jiaby mihina volam-bahoaka volaniko zay. Tsisy raha ilagnanareo. Madagasikara natoa état unitaire tsy nafoaka, natoa olo zio metaka état fédéral, nisomenareo jerin'olo rango faela. Niany ty amizay vahoaka nagnabiagna maso. Io tsy olo araiky eky miady état fédéral teo baka voakontinareo olo miady état fédéral. Zio fa feno. Donc ataova agnatin'ny lohanareo fa raha tsy mipetraka état fédéral io, io nareo mahita ino dikany adipoky zay. Raha tsy mipetraka état fédéral io. Fôtiny état unitaire ampamisy adipoko. Fôtiny tsisy olo agneky. Anao ray aman-dreny, amezanao raha zegny faralahinao, le reste tsy amezanao. Mila mangataka permission. Le tsy mangataka boarinareo, Tananarivo ty atao ty, Tananarivo ty atao ty, Tananarivo amin'ny faritra, tsika tsy mila or ke tsy exploitenareo tourisme. Or que tourisme ampitriky vola. Tsy exploitenareo. Au moins anareo exploiter izy karaha nosy be pour vos intérêts personnels. Intérêt nareo personnel fo agnaovanareo raha karaha zegny. Maro anareo ambadiko mikontra za. Io tsy jireko fôtiny anareo volaniko zegny, apart magnasa volagna fa tsy mahay, anareo niny mahay. Nagnino Madagasikara tsy mandroso, nagnino Madagasikara mipody afara fo. Izy koa anareo mahay, zegny fo valiny. Maboanareo théorie-nareo jiaby. Natoa Madagasikara io tsy mandroso io, misy antony, misy olo ambadiko ao. Je parle comme je veux, mais je parle anglais, je parle espagnol, si tu veux, je parle malgache aussi. Tsy direko gasiny boka Diego. Zay Diego boka managna amin'ny la famille maro andafy. Zay boka tsy tianareo io. Zay tsy tianareo fa zay tsy mijery. Nareo ne tsy jirenay. Ameza zay ranay. Tout simplement. Ameza zay ranay. Fa filo taogna anareo mangalatra aminay ao. Ataonareo tous les moyens andeha hamono zay. Fa filo taogna zay. Zay raha tokony dinianareo. Anareo mipetraka Tananarivo. Io za tsy mivolagna merina volako zegny. Jiaby petraka misy côtier ao koa mamady koa. Azonareo raha jiaby misy aminareo Tananarivo ao.
tianareo zay namanareo zay maty aty tsisy docteur, l'école tsisy rapare, raha jiaby tsisy rapare. De tianareo marary aminareo zegny, za gasy eko marary aminareo zegny. Komoriana minaka mankory ty, za gasy, nde tianareo nde tsy tianareo, babako boka milobe volaniko zegny, tegna gasy. Fa zay fona azy la chance, tsy karaha sasany nagnamia nahazo nationalité vazaha. Zay amizay tsy adala fitiavanay tanindrazananay en France aty zay mianatra, lera zay fa vita fianarana, nahazo retraite, mandeha Madagasikara zay. Eko za koa nipetraka ta Madagasikara atao, tsy placenakazy io, possible za fa naty. Raha tsy avozoko zegny, possible za teo fa naty. Donc io volaniko aminareo, état fédéral io tsy maintsy mipetraka état fédéral io, tsy maintsy mipetraka. Il y a plus le choix, tout le monde commence à péter le plomb là, ils insultent entre eux, magnasasa diaby, tsisy argument eky, magnasasa la côte. Mais les sasany magnasasa, exemple en live zio, misy magnasasa, tsisy le merina miteny izy, manginy fo izy. Fa za tsy miditra agnatin'ny polémique igny. Kombanaka raiky fo. Gasy diaby miray ina ampandroso Madagasikara. Zegny kombanaka. Za tsy magnavakavaka, de karana anao, de chinois anao, de zova anao, za tsy magnavakavaka. Ary état fédéral zay tsy magnavakavaka. État fédéral magnamia moyen à tous les malagasy. Égalité de chance olo jiaby. Sasany vola, zomba resaka passeport fo, takinareo état fédéral, tanareo mamore olo volaniko zay. Firy fatsika mivolagna éducation, la santé, économique, développement, raha jiaby zegny itakenay. Fa exemple amezan'olo passeport, agny sasany vola, Jonathan Malagasy, passeport fo takinareo état fédéral, c'est n'importe quoi. Asa zovy mibado amizegny. Eh oui, io état fédéral, io tsy voatanandreo eky. Franchement, zay le volaniko aminareo vahoaka, kasadignanareo, même atsika miady état fédéral io. Mandiana manoratra agnaranareo amin'ny liste électorale. Atao madio tsara fa eko raha tadiavindreo. Nano soi-disant référendum, asitsitsikin-dreo raha jiaby, Io amizay par province atsika magnano fifidianana. Io tsisy contrôle eky, Antananarivo mi-contrôle jiaby. C'est pas grave. Non, izy koa Antananarivo mi-contrôle atsika, olo boka Diego koa mandeha mi-contrôle Antananarivo. Vice versa. Sa olo boka Toliara koa mandeha mi-contrôle, vice versa. Karaha io tsy fankahay. Olo neutre mandeha alefa contrôle agny, fa tsy Sadaky, tsy azo Union africaine, olo jiaby zay, raha jiaby zay, iny piégé-ndreo colonel Mikael volaniko aminareo, Sadaky Union africaine iny, andeha piégé colonel Mikael fo. Niany Ravalomanana magnasary, mon colonel, oui, bien sûr, on a compris ton jeu. Nareo tsy tianareo za mivolagna Ravalomanana, fa za tsy maintsy mivolagna Ravalomanana. Fotony atsika fa nambarany marigny, sitrany koa za mitandregny Ravalomanana, nambarany marigny fa izy tsy mila système fédéralisme. Oka raha direct mazava. Amtanianao na ino anao tsy mila io ma tsy firenena ray tsy mety zarizaraigna. Azoba mivolagna fa zarizaraigna firenena. Madagasikara raiky fo, drapeau araiky fo. Io tsisy zarizaraigna zegny. Zio azo mizarazara état unitaire aty. Raha tokony uni zarizaraigna. Amiagna raha Antananarivo, le faritsy sasany tsy amiagna. Zegny mizarazara. Amboarigny building, amboarigny tragno, amboarigny raha jiaby, fa tagny boka za, une semaine. Hita raha jiaby. Agny amboarigny tsara, fotony nagnino? Capitale nety, capitale, et alors? Donc, agnatin'ny capitale zegny, anareo mahazo trabogna. Docteur, spécialiste jiaby io.
Laisse-le, Rose, laisse-le, il parle bien, lui. Lui, c'est quelqu'un qui me déteste, mais il se fout mangaraka live nakafo. Il se tient ça, mangaraka live nakafo, il se fifi tchèque fifi naïa, fifi tchèque yino, voilà, fifi tchèque nin, voilà, c'est ça. Donc, zene vlan comme naro avakwabe. Kazamanye ka chika, repripie nous la bio. Continuer chika à chika. Yanga vieux quoi? Atotsika be benzegny raha ataotsika ty. Augmenter live communication, mila mandeha isan'andra, mila mandeha isan'andra, fa mihetsika province fa hitatsika igny. Ro teo mivolagna fa nareo tsy mihetsika, nareo tsy mihetsika. Atsika teo hitandreo mihetsika, mavozina ero io. Zegny amizay magnefa olo ro mandeha magnasasa atsika. Namatsika merina, fer namatsika merina. Azonareo zegny, atsika tsy miady amin'olo volagno zegny. Le système io edivatsika. Tsisy miady amin'olo. Iro magnasasa atsika, tsisy olo mivolagna, mangigny olo jiaby. Fa za sasaindreo, mais za tsy mijery zegny, za ty fa voadoeka, zay raha tadiavinareo fa vo za de digniko raha jiaby zegny. Digniko raha jiaby zegny. Donc anareo tsao tsy madi, io nareo magnasasa. Vetaveta olo baka avaritra olo za ty tsy mamono katy. Za olo baka avaritra baka. Tsy za raiky fo mamono katy. Tsy mamono katy. Donc arrêtez vos conneries là. Atsika zio volaniko aminareo zegny, apitranareo, miediva koa nareo, apitra décentralisation. Zay raha tokony ataotsika zio. Fotony fagnatiny constitution izy. Zegny iangaviako. Pan, anareo député, miady zegny, apitranareo décentralisation effective. Io tsisy mila raha changer. Faut une constitution tsy mila changer. Il faut juste appliquer. Appliquer. Mbla zay misoccuper la douane. Conteneur anay avy zay tsy mamby autorisation agny Antananarivo. Zay mamboatra lalagna, zay misy investisseur, ambila zay magnamboatra anay koa. Tananarivo fa tsisy place. Zegny aviana embouteillage. Ninay mbola feno place mety amboarigny. Io amizay kahianareo olo jiaby avy aty Antananarivo anareo, miady very asa. Exemple zio Ravatomanga. Niady olo na fodifody usine Ravatomanga jiaby, afakasa olo. Sasany boka Toliara, sasany boka Digo, sasany very asa. Ou avy koa zio sasany andeha very asa koa. Non. Il faut envoyer dans les provinces diable usine. Il sautema, il radiab dirama, radiab vunvunenaro. Ni vunvunenaro. Tu vois? Karachi urumbelo zé tizala. Karachi urumbelo zé. Anarufu urumbelo. Ke anaru zé mia de zuneke. Atonaru fa zé ulubado. Zé mia de zune. C'est un secte, le club 48 ans à Tananarivo. Vous êtes des sectes. Car franc-maçon, vous êtes des sectes. Titianaro zing, Madagascar yon douce. Titianaro zing, pouvoir yon mialamnaro. Hekonaro msitko, timboboka sasan. Angarganaro fu maru famahe. Anarum commandra diaby. Ribribenaro isko olo boka la côte mitondra yo, ribribenaro is. Alors comme ils sont tellement couillons aussi, les députés boka la côte, mangaraka iny. Misy araiky boka mivony, isko tsaleko vola io fa olo hafa boka angalazo. Vous vous rendez compte de ça? Mentalité karaha zegny. Alohany mifidy raha jiaby, fa misy mivolagna. Bon, kazatao état fédéral ty fa anao maizako zegny, mandery, kazatao état fédéral, anao maizako zegny, anao maizako zegny. Voilà, c'est comme ça que ça se passe. Zegny volako, izy koa mbola fifidianana io fo. Non. Io volako, mila magnano un bon dictateur. Dictateur, ok, basse. Toi, tu vas là. Anao mizaha karakory fandianany fifidianana ty. Ofa misy 4 conseillers. Rajoutez ngaroué. Ça fait 6. Ils vont dans chaque province. Dans chaque province, ils vont karakara resca fifidianana.
amin'ny ekipindreo mila madio raha jiaby le naty ny vote igny io tsy sasagna raha jiaby fa décentralisation netsika amizay paripavieny état fédéral apitrana roboka décentralisation io zegny izy fa atsika zala mila miady zay iangaviako aminareo mbo kaza mavozo eka anareo respecte rô aloha mirespecte rô kaza magnasa rô mbilafo rô magnasa atsika mbilafo io tsy jiretsika io ça rentre là ça sort là fa marary maresaka retigny natao namezandrotsika igny ireo ne namparara atsika io dignintsika io dignintsika zegny iangaviako anareo jiaby anareo surtout anareo ray aman-dreny volagna amy zanaka anareo izy koa fa majeur allo mandeha fifidianagna parce que ho avy référendum 4% tsika ivote Diego 4% tsika ivote Tuléara zegny karaha tadiavindreo io amizay non seulement mamadiky rô magnano corruption trucage raha jiaby mandalo ke zegny izy zala fa mbola maresaka ady mbola maresaka ady mila magnano mare tsara atsika reo tegnano débat fa débat ndreo mitourne toujours sur la même chose mitourne toujours sur la même chose fa anao mangataka bilan ndreo depuis 65 ans tsisy bilan namono Madagascar fidirindreo teo lalagna igny azon'ny président araiky tokony fanamboariny izy igny 10 ans après mbola mipody nangala trosa koa io amboariny izy fa la moitié non mbilaro fo tsy mitouché za zegny reo mivolagna za tsy gasy fotony haiko agnatin'ny lionaka gasy asa zovy tanao racisme ndreo io amizay atsika ataondreo fa tribalisme raciste ataondreo fa tribalisme raciste atsika anao mizaha profil ndreo verrouillé profil io amizay tsisy non zegny reo mivolagna fa atsika bado non laisse il va maigrir comme tu dis bon zegny izay merci aminareo nagnaraka live comme d'habitude par partager tsika izy comme ça on continue à se battre nareo jiaby pour l'état fédéral continue à se battre io la guerre io sarotro atao fa c'est une guerre raha ataotsika io ne fedivana miady pour notre avenir ny zanakatsika atsika zio tokony manoratra histoire atsika eky io reo mivolagna fa nitsangana le état fédéral fotiny zay jeunesse jiaby nitsangana que ce soit boka Antananarivo, que ce soit boka Toliara, que ce soit boka Nosy, que ce soit partout nitsangana agnapetraka état fédéral. Ça c'est un combat pour tout le monde. À la fin, azovy mahazo, les malagasy mahazo. Toujours comme ça. Karaha zegny volagndreo atsika teo nivolagna Andry Rajoely io tsy voarongona anareo Andry Rajoely matanjaka be vola be izy hitanareo igny maro olo nagnasasaza atato koa za nangifo ny continueko fo combat ny continueko fo jusqu'à izy vita niala Andry Rajoely zio combat hafa zio olo mivolagna taminaka anao ka zay endriky mivolagna état fédéral nadriako rô za tsy mivolagna état fédéral tamizay zio amizay za mivolagna état fédéral fotiny ça c'est notre combat io état fédéral io koa mipetraka volako aminareo zegny atsika grenier de l'océan Indien Madagascar zay mivolagna mbola vanomanina nivolagna fa atsika tsy manakarena karaha Allemagne vandy igny zay ny volanko aloha nivolagna ivoa toetraigny non ivoatriniky système koa miova éducation koa mandeha tsara tsy maintsy miova toetraigny ny vahoaka nagnino vahoaka karaha io fotiny manque éducation lazalaza fo nivolagna toetraigny mila miova maro nivolagna toetraigny miova non système ivoatreniko boka toetraigny io tsy maintsy magnaraka fo toetraigny tsy maintsy magnaraka fo
Tu peux pas dire à des olo illettrés, à des ils voient non. Non. Non, tu peux pas lui dire ça. Normalement, tout que vous l'avez à mes accoutis, non. À moi, va non. C'est quoi l'outil? L'éducation. Mande l'école. Ya? Je me sais, en pionnier, niz. You me over fou. Tu vois? Enfin, à non, vous c'est un combat à l'infini. Hein? À non, vous il voit tu es un caracol. In, outil à mes annonces, zande, on va tu naka. Hein? Zaoul mat moussar. Amare za mes nous vola. A doucou masun varira. Zamangan. Tu vois? Exemple comme ça. C'est pour ça qu'il y a l'insécurité. Je ne veux que tu aies voit non man système qui voit. Va où que tu mets un système amzé. À pénal d'éducation civique. Hein? Zendio tu sais il voit tu aies depuis 65 ans tu aies tu m'ova. Donc il faut chercher autre chose. Ah, narosa marma na paese ngavlan 40 ans farani. Non, je suis désolé. Hein. Ah oui, je suis vraiment désolé, mais il faut bouger, les gars. Il faut pas se laisser faire. Yo, c'est un combat. Tant qu'on n'a pas la victoire, on n'arrête pas. La victoire au bout. Zati ce qu'on fait miad. Zati tu m'as fo. Tu m'as zati te créer boka. Marar zafa mahaz fo. Cara zenga tok mangan sport. Ya. Ah non, dez av dernier fazer tu mets vite à furato. Cara zengo atova zeng mentalité tout na aletikajo. Rien n'est impossible. Rien n'est impossible. L'abandon n'existe pas chez moi. J'abandonne jamais. Va, tu non, tu m'as dit reculer pour mieux avancer. Ya, on nous voulons ça mal. Avec respect. Ya, avec respect. Zé foution binjobaka. Anochi mama la sando you. Zé chon binjobaka. Ya, chukurienjo tenga. Ah non, comment rien. Et alors? Pourquoi? Racine comorien barachi. Ya? Azouvre raciste blanc. Racine comorien blanc. Eh ben, c'est pas grave s'il me donne la nationalité comorienne. Je prends. C'est quoi le problème? Des 40 des Chinois à mesa, ça tu viens dans nous l'objet blanc. On a royé de merde. Yom zen a rom traité zefa tribalisme racisme. Ya. Bon, Zenizi, merci Amnaro. J'arrête pour là. Cette fois-ci, j'arrête vraiment. Merci Amnaro, le combat continue et vive l'État fédéral. Huberto, vive l'État fédéral pour nous tous, pour l'avenir de Madagascar. Vive l'État fédéral. Celui qui n'est pas content, eh ben, il n'a qu'à se jeter dans un pont. Là, il n'a qu'à se jeter, ou il n'a qu'à se prendre, s'il faut, s'il n'est pas content. Là, mararam net, mararam naru. Là, donc, ambila naru zem yadi. Là, va, naru koti adamne, à boire argument naru. Naru tis argument. Tis argument bilan naru zéro. Là, ravalman naru zed, bola maro un peu de chevoyefan. Tu bois kayoïs. Non? Ça va naru, comment ça, publication coutoy? Ça va naru. Là, magazav tsara yin. Bola sasan ko, vive dada. Non. Ah, de tchitio que zazo kayinul dada zed. Là, c'est pas sûr non naka. Ah, fait tchitio que foi. Bon, Zénisa, merci.